Den okashon aki nos a pensa komo extra pa drenta den e kas aki serka un persona ku a kaba di baha komo minister. Den e kaso kinan nos ta serka señora Dayanara Shingalin Rozendal kende a kaba di baha komo minister di asuntunan di labor, bienestar tambe. Pues den e momentunan aki nos ta bai kòmbersá kuné pa tende na promé lugá kon el a eksperenshá e ser minister i naturalmente tur e kosnan prèt i ménos prèt ku el por a eksperensiá den e periodo bastante kòrtiku tòg, pero un periodo basta hèktik. Ta tin basta kos ku mester a regla, atendé i te na final tambe nos lo ke chèk Kiko tabata e sintimentu? Pasobra nos tin e impreshon ku den final tòg e kos a bira manera basta pèrtá. Pero nos lo bini riba esei pa tende di Dayanara Rozendal kiko ta su pensamentu riba esaki. Ora hende tende Rozendal, e fam Rozendal na Kòrsou, bo ta asosi'é mesora ku polítika. Pero promé ku mi puntra esei, Dayanara Rozendal. Kon a bai e lunanan komo minister? A bai hopi bon, mas mihó ku mi a kere. Pasobra ta algu ku manera tur hende sa ta promé bia mi hasi el i e no tabata algu planiá. Pues pa mi pa mi bisa pa mi mes si mi tin un satisfakshon di e lokual mi a logra huntu ku mi tim den e lunanan ku a pasa aki. Oke, e ora si mi tin ku bai tòg den pregunta ei. E fam Rosendal ta konosí den polítika. A hañ'el e tòg un tiki mei kasi met e paplepel. Awor aki ku a drenta òf e periodo ei ku a drenta gobernashon, e efektonan ei a yuda Dayanara Rosendal accomplish? Den esaki mi tin ku bisa bo ku bo ta kompletamente robes, ku mi no ta di e famia Rosendal ku Tabata den politica años. Di kere parti di nos historia cu nos tin cu respeta y elogia locual nan a haci. Mi ta completamente otro Rozendal. Mi ta skibi completamente un otro manera. Nos Rozendal ta dubbele O, Z, un A. Y nos no tin nada di haber cu e mundo politico. Ningun di nos te caminda cuminsa no tabata ta den e mundo aki. Ok, deseo tambe pa nos hendenan cu ta sigui extra Nos a sa un pida nobo ku mayoria kisas lo no tabata kompletamente na altura di dje. Bon, laga nos sigui mesora e ora ei. A drenta tòg na un momento ku, epa, un gobièrnu òf un sierto ministernan a sali afó, anto un di e karteranan ei hopi pisá ègt den nos komunidat akinan ta asuntunan di labor, bienestar, Ku ya, kon ku bai bin bo wak nos nivel di desempleo, e kantidat di hendenan ku ta riba lista ku ta kobrando ònderstand i tur e puntonan ei mi por sigui menshoná. Ora a drenta komo minister. Kiko ta e loke ku a topa i kon a kuminsá ku nan atendé nan? Bon, ta bon pa mi bisa promé ku mi tabata minister, mi tabata pa un tempu beleidsdirecteur di SOAW i tambe SG, secretaris generaal, pues e ambtenaar di mas haltu di e ministerio. Esei mi a bira na e luna di òktober, novèmber. M'a asumí e dos kargonan ei, anto for di einan e ora ei m'a haña mi den un laman brutu pa mi kuminsá landa. Pasobra manera bo a bisa en bèrdat ta tin ter un desaroyo polítiko kaminda partido a kambia, e samenstelling di e gobièrnu a kambia. Anto e ora ei m'a haña mi den e parti aki i sin overdracht. Sin overdracht komprendibel pasobra ta un dia pa otro e konstelashon a kambia. Pues e ora ei ta gewoon ban landa. Anto tene e ministerio su kabes riba awa. Pero sin overdracht kisas pa motibu ku a pensa, ah no, E señora aki ta den kaba komo SG, e sa tur kos kaba, pero tòg un ta mas oportuno, mas mion pa tin un overdracht pa tòg sa e detayenan. No, ta bon pa mi splika. Mi ta referí na sin overdracht na momento ku na ougùstus e konstelashon a kambia. Anto e ora ei nos a haña nos pa di promé partido KEM a drenta, meneer Vulling tabata ta enkargá ku e parti ei komo kabinetchef. Anto na e momento ei mi ta papia di overdracht. Dus ku partido a kambia, e konstelashon a kambia, anto e ora ei nos a bira forma parti e ora ei di e konstelashon nobo. Dus mi ta papia sèk di e periodo di ougùstus, sèptèmber. Ya, ya. Kon tal a drenta, a topa tur e situashonnan ei, el a man brutu. Kua tabata e puntonan prinsipal ku a eksigí atenshon n'e momentunan ei? Wak, lokual pa nos tabata hopi importante ta, pasobra n'e momento kiko bo tin? Kua ta e medionan ku bo tin pa e lunanan ku tin bo dilanti bo yega nan na un resultado positivo? Anto lokual mi ta bisa semper ku nos tin ta nos ámtenarnan. E momento ei nos a kuminsá traha hopi serka ku e ámtenar, pero e ta un kos hopi lógiko, e ta un kos menselijk, Ku nan tambe tin ku kustumbrá ku nos, pasobra atrobe ta un otro partido, ta politikonan atrobe, pero mi mi ta kere a base di e e e konfiansa ku nos a mustra den nan, e rèspèt pa nan trabou, anto nos a haña koperashon e ora ei di e amtenaren aparaat. Anto einan nos a sinta eigenlik aparte ku partido KEM mester tin tambe su su programa. Paso pa partido KEM ta hopi importante pa e hende ku mas mester pa e e bin dilanti, e desaroyá i e por yega na un na un bibá muchu mas mihó. Anto a base di esei huntu ku manera mi a indiká anteriormente ke ámtenar anto SOE sigur ta e ministerio ku ta pone énfasis riba e parti humano di nos komunidat. Anto a base di esei ora nos a sinta na mesa yega na otro i pone algun punto ku nos ker a ker a traha riba dje. Pero tòg, ora bo hasi tur e sondeonan ei, e parti di labor a eksigí mas òf e parti di bienestar a eksigí mas? Pasobra a menshoná tambe e parti di mester fondo tambe pa hasi algu i pa hopi tempu nos ta tende ku no ta tin fondo. Pero laga mi bai un ratu. Labor, bienestar, kua einan a exigí mas. Bon, den promé instante tabata vooral e parti di bienestar tabata pop up hopi, pasobra e partido tabata ke hopi pa e parti di kas. Anto mi ta kere nan ta kere ke tu bai den mesun kos, e fundador ta kere den e mesun prinsipionan, ta kas pa pueblo, pa pa nos tur pa tur hende tin un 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 bibá na drechi. Anto esei tabata focus na momento ku bo a drenta den ministerio. Pero claro, na momento cu bo drenta un caminda, bo tabata drenta cu bo vision. Anto e ora ey segun bo ta conoce e area mucho mas miyo, bo ta mira, hey, toch tin otro aspectonan cu bo tin cu tene cuenta cune, cu no ta solamente e parti di bienestar, pero manera bo a indica corectamente parti di labor. Anto e ora ey ami como hurista a bay duik in mas tanto hunto cu mi otro coleganan hurista, riba ku ta na e sektor arbeid tambe, anto wak unda ku unda kiko kiko nos por hasi pa ku entre otro e sektor ei mi ta bisa tabata mi baby. Dikon e tabata mi baby? Pasobra bo ta tende tòg gritunan aki aya di entre otro empresarionan ku ta bisa ku nan pèrmitnan no ta sali mesun lia ku talbes nan a kustumbrá den pasado. Esei di mes un tabata forma un doló i kabes pa e minister sinta einan ku sektor empresarial ta bisa, Come on, mi ke men nos ta den un situashon, ekonomia ta kresiendo, pero mi no ta haña e lokal, aunke e lista di hende ku ta buskando trabou ta asina largu. Di un manera mester soluciona e cos ei. Anto. Wak ta bon pa mi bisa cu mi principio ta y ta keda semper como gobernante bo no por wak e bienestar di un sector so. Como gobernante bo ta obliga di wak e e interes colectivo. Pues esey ta encera di esun cu ta busca trabou, di e empresario cu ta buscando trahador pasobra manera mi a bisa den diferente reunion tambe. E empresario no ta ménos importante, pasobra su negoshi mester bai bon p'e krea trabou pa nos hendenan haña trabou. Nos hendenan ta konsiente di esei? Bo sa laga mi pone asina aki, tin bo ta ripara tòg ku nos, ku nos, mi ta usa nos even pa nètjes, ta inkliná na esun ku grita mas duru, nos ta bai den su direkshon. Pero ami ta un hende mi ta gusta bai in depth di kos. Ke men mi ta buska wak e minoria tambe, pasobra ora bo un demokrasia no bo tin ku tene bo minoria tambe, no ta bo mayoria òf esun ku tin sèn. Esei hopi bia, esei hopi bia nos ta pèrdè for di bista. Anto e ora ei ami ta gusta sinta na na mesa ku mas tantu stakeholders posibel pa wak unda nos ta yega, pasobra al fin al kabo na momento ku e pais bai bon e ta bai bon pa nos tur, e bo bai bon si pa un grupo so. Anto ta bon pa mi subrayá e importansha ku nos tin ku sigui regla. Awor, mi ta bisa den mesun rosea ku komo hurista, mi a traha komo wetgevingsjurist tambe, mi por bisa bo ku nos tin hopi hopi parti di nos leinan ta bieu. Hopi bieu. Sigur ku si. Ku mi mira algun lei ku mi a mira, mi ta menshona bo awor aki, den mi kariera mi a entra ku vuurwapenverordening, segun mi ta diesnuebe trinta i un, mi ta manera mi Dios, ke men mi ta konsiente di esei. Pero nos ta un estado di derecho si. Nos tin ku sigui lei si. E por ta bieu ki nos tin ku hasi, nos mester mesora si purba pa hasiel pa hasi e kambionan ku nos ke. E por ta asina si ku esun ke esaki, esun ku ta grita mas duru ke esaya, anto bo ta bai kontra di e lei, anto bai pa bo komplasé. No, e kosnan no ta bai asina si. Pero no komplasé, pero di un dado momento un mester sikiera bai ta mas pragmátiko, atendé ku e realidat ku nos No, ta bo por den. ta pragmátiko, pero ku lei ta bon pa mi bisa bo no ta pragmátiko ku lei si. Si e lei no ta duna bo espasio, fleksibilidat, E palabra pragmátiko no ta bai huntu kuné. Lokual bo tin ku hasi ta ta manera mi ta bisa tambe, un lei no ta pa semper. E ta un kos di e proseso ta dinámiko. Ta p'esei bo tin beleidsmedewerkers, bo tin staten ku tur esei, bo tin polítikonan ku ta bisa bo por sa tin un desaroyo awor aki going on. Pero ta bon pa nos bisa tambe ku nos ta snel geneig na asina tin un kos manera turismo ta bayendo, ah no, nos mester bin ku bòshi hende. Ba hasi un onderzoek, anto mi ta papia di onderzoek di dos, tres aña, mi ta papia un onderzoek di un par di luna. Hinka tempu den dje buska, wak, kuantu aña e turismo ei ta bai dura? Kuantu aña ta keda booming? Ta teniendo kuenta ku tur e kosnan ku ta pasando ku guera internashonal awor aki? Awor nos ta kore importá 4000, 5000, 6000 hende, no? Ora e sektor no ta booming mas. Wat nu? Pero ora nos mira desaroyonan mundial, nos por ta un tiki mas positivo pa ku futuro den sentido ku, hey, si nos mira otro paisnan, e desaroyo ta kanando, e tin tantu tempu ta bai, pero Laga mi bin bek un ratu. Pasobra e parti di labor e ta sumamente interesante i sigur tin algun detaye ku mi mester bin bek riba dje. Bienestar ta keda un punto ku nos a tok'é un ratu so awor ei. Anto p'e ministerio hopi biaha bo ta haña pregunta, pero e ministerio ta komprondé, e trahadónan ta komprondé ku bienestar ta nifiká ku ora e persona yega, Nos ta hasi su bida mas difísil, pero purba mo di wak kon pa yud'é, pasobra ta esei nos, esei nos t'ei. Señora, bo tin e impreshon sikiera ku esei ta bai asina? Un ta bon pa mi, pa mi splika bo kon esaki a bai bou di mi mando, pa nos por bis'é asina. Ta p'esei mi ta ta wende hopi aksesibel. Mi ta kòrda den e promé entrevistanan ku mi a hasi komo minister, mi a duna mi number di telefòn. Pues na momentu ku ta tin klientenan ku no tabata di akuerdo, nan ta tin kehonan, anto nan tabata manda esaki pa mi. Anto e ora mi ta aserká e sektor direkteur, mi ta bisa el, mi a risibí esaki, chèk, wak, si e kliente no ta satisfecho, e kliente di maki bin 10,000 bia, ku ta 10,000 bia ta e mesun respuesta bo tin, Pero tene kuenta ku e ta ei pa bo yud'é pasobra e ta den su desesperashon. Anto esei nos a purba hasi den e periodo kòrtiku ta a lo ménos aksesibel pasobra mi a splika mi algun kolega minister ku ta bon pa semper bo ta no aksesibel solamente pa e kliente pero tambe pa bo. koleganan den e ministerio. Dikon? Pasobra pa bo feel, pa bo sa realmente kiko ta pasando. No laga no hende bin konta bo kiko ta pasando. Anto esei eigenlijk mi a purba apliká durante e periodo aki. Mi ta tin oranan vast durante dia, vooral mainta ora mi lanta, pasobra mi ta drumi trempan, dus ora mi lanta mi ta ari sinku sinku ora, mi ta kuminsá mesora wak na app mi, anto kontestá, anto verwijs mesora tambe na na mi koleganan di SOW. Ta bon pa mi bisa tambe ku E disponibilidat di e direktornan, e sektor direktornan tabata te, pasobra nan ta bisa mi mesora, Minister of Dayanara, no, mi ta piki op asina mi yega trabou. Anto asta mi ta bisa nan, mi sa ki ora no ta un ora adekuá, ke bo no ta respondé mi awor ki ora, ora di trabou kuminsá, anto e ora ei dus asina. Mas un un mas serka. Esei ta lokual mi a purba di di apliká dikon pasobra bo ta sa kiko ta pasando. Kon realístiko e ta den mundu di awendia i nos situashon di Kòrsou? Si nos ke pretendé ku ei nos ke subi sa gastunan, subi tur e sueldonan, naturalmente ta bon pasobra e famia por biba mas mihó, pero kon realístiko e ta awor ku a sali for di e situashon ei? Wak lokual mi por bisa ta tin un realidat ku ta e parti di onderstand ku nos ta tin, mi ta papia di nos ainda, Mester detox. Si, ku e ministerio tin un bestand di mas o menos 6000 hende ku ta kobra onderstand terecht en onterecht. Pues esei ta ta un ehersisio ku tabata bezig kuné ku ya nos no por a finalisá. Enton mi ta kere esei ta e promé pa bo wak realmente kuantu hende mester di haña onderstand, pero no esei so. Nos ta lubida hopi ma mira CBS a saca ultimo algun cifra. Entonces segun mi toch nos ta zie over het hoofd e feit cu tiene ta traha zwart. Dus con realistico, credible e cifranan ta. Esey ta prome cos cu nos tin cu Pero si nan ta traha zwart no ta pasobra di falta di control riba e partinan? Si, sigur. Ke mente yen ken ke ta kabel control tambe pasobra nos tabata hopi bezig esey tambe mas si mi kere como como hurista. Ora mi a yega komo SG i komo minister tambe mi tabata focus hopi riba wetgevingstrajecten ku SOE ta bezig años kuné den kuadro di landspakket. Anto esei ta entre otro tambe kaminda inspekshon di labor ta haña e outoridat tambe pa e por inspekshoná. Esei tambe ta tabata un di e kenken de kabelnan ku nos a pone speed tras di dje ku nos ta bezig pa òf SOE ta bezig pa por finalisá e parti aki pa bo tin mihó kòntròl tambe pasobra ta base di kòntròl tambe bo ta haña data ku bo por traha bo maneho pasobra awor aki ki nos ta hasiendo ta un hende a grita mas duru ah m'a mira tal i tal cosa nos ta kere ku ta esei ta sosodiendo den gran eskala pero esei no ta no ta e e realidat e realidat ta ku bo tin ku manera mi a bisa anteriormente ku bo tin ku hasi onderzoek. Pa bo sa presis kiko realmente ta bibando. Si no ta, bo ta paga kandela di un kos ku bo sa ta di ki stof e kandela ei eigenlijk ta traha di dje. Señora ta hiba mi bek den labor, pasobra ora mi kaba skucha e ultimo aki, mesora mi ta bini riba e parti di nos a toke nos realidat ta eksigí pa nos tin tantu trahadó mas p'e merkado laboral. Señora Dayanara Rozendal komo minister ta bisa hou na tur e petishonnan pa pèrmit ku tabata kousa den un sierto sektornan ansia, pregunta, nèrvio. Por komprondé e sintimentunan ei, pasobra bo tin bo merkado ta desaroyando i e minister ta bisa bo, ya, por komprondé esei. Bon, ta bon pa mi koregí bo riba esei, mi no tabata hold ningun pèrmit. E proseso di pèrmit tabata kana manera e tabata kana semper. Al kontrario, na momento ku mi a asumí e kargo aki, Mi a sinta huntu ku e waarnemer, sector directeur, anto e ta bisa mi kon mi pidié tambe pa nos tin ménos achterstand posibel i e sektor a traha hopi duru pa ta tin ménos achterstand. Pues ta bon pa mi bisa dikon un pèrmit no ta wòrdu otorgá pasobra e no ta kumpli ku rekisito. Pues e fayo no ta na SOE, e fayo ta na e empresario, e persona ku ta hasi petishon pa e pèrmit. Anto nan no tabata kumpli ku esakinan. Lo bo bisa konsientemente nan no tabata kumpli òf ta fayonan Administrativo etc ku por a zi over het hoofd, mi sa. Bo sa tin kosnan ku en berdad bo ta zi over het hoofd, pero e por ta kosnan tambe ku nan a kustumbrá den pasado ku apesar ku por ta ta tin fayo tòg por ta e pèrmit, mi ta bisa por ta, por ta e pèrmit tabata pasa. Ke men atrobe mi no ta mi no ta mustra dede riba empresario, lokual si mi ke pa empresario komprondé ta ku nos tin ku kana konforme e prosesonan. Anto ku empresario mester ta pasobra mas yele ku algun empresario nos a sinta na mesa, nan a trese nan nan dolónan dilanti i nos a purba wak van oke kiko nos por mehorá. Anto esei tambe mas si ta tin prosesonan ku por ta trata di sinku siman, ma mester mi koleganan mi ta duna un ehèmpel konkreto ku ta esun di vakatura, pa bo publiká vakatura sinku siman ku empresario tin ku publiká vakatura. Mi ta manera ni gobièrnu mes no ta publiká un vakatura sinku siman sino dos siman. Dus e ora ei m'a kambia, m'a sinta ku mi koleganan, mi di ku nan, tal tal kos pa ami ta un diskrepansia, kiko nos por hasi? Anto e ora ei nos a wak tur e diferente posibilidatnan, anto e ora ei el a bai na tres. Dus pa mi duna un ehèmpel di kosa ku nos tambe, mi no a sali propaganda ei fo, pero ta kosa ku nos a hasi intern, Pasobra promé ku mi sali propaganda eifó, mi a yami ku diripiente un hende bisa, no, pero mi tin di mi tantu siman akinan, anto ku e ta bai trese un overlast den e parti di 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 lokual e ámtenar tin ku hasi, anto ku e no por ehekut'é. Dus ora nos hasi el gewoon paulatinamente, e tabata e intenshon e ora ei pa nos hasi el konosí. Atrobe mi ta bolbe bisa, mi no ta mustra dede riba e empresario, pero e empresario si tin ku komprondé ku mi ta minister di un pais. Anto esei ta nifiká ku tin reglanan ku mi tin ku tene kuenta kuné. Pasobra awor, ora por ehèmpel Algemene Rekenkamer bini, e ta bisa bo ku tin yen kos ku a sosodé aki ku no ta voldoende rechtmatigheidstoets. En wat nu? Pero kisas ta pensa manera hopi bia nos ta mira, lamentablemente, ku e reakshon di Algemene Rekenkamer i otro institutonan, organonan di estado, E reakshon ta bin, a mi bisa, asina tempu despues ku no tin sentido pa papia nada mes mas pasobra ya e koe a pasa, anto e speransa ta pa tende, please, no bai hasié den futuro atrobe. Pero Esei un ta e punto ku ya e koe a pasa kaba anto. Bo, mi ta kere juist e dia aki nos ta papiando di un kuenta anual di gobièrnu di 2019, mi sa ku bo por a vòla algun dia pasá henter e diskushon aki den parlamento, dus apesar ku esaki ta seis aña pasá e ta un kos tòg bibu, anto manera bo ta manera mi ta bisa tambe ya tin regla proseso, un ta mata e proseso, ta bon pa mi bisa, m'a yega lokual m'a haña, lokual nos a purba ta di di lokual ku nos ta tende hasiel e mas efisiente posibel. Anto den e trayekto tambe di landspakket tambe m'a pidi e hurista ku tabata bezig pa wak kon por hasiel e, apesar ku mi no t'ei, pa por hasi e prosesonan mas efektivo. Nos ta ami atras struktura di gobièrnu, m'a yega yele, úniko kos ku mi a zòrg di hasi ta respet'é, alabes skucha tur e aktornan anto wak unda ku unda por adaptá. Kaminda ta permití pa adaptá. Pasobra ta bon pa mi menshoná ku na òktober Minister Silvania a pidi SOAB, e tempu ei e tabata Minister di SOAB, el a pidi SOAB pa hasi un audit. Audit ke men henter SOAB, henter e ministerio di SOAB. Na momento ku mi a tuma nota di esaki, mas o ménos febrüari, mart, ku SOAB tabata bezig den e sektor di arbeid, mi di kuné bo sa tòg tin diferente, nos ta tendiendo diferente gritonan di empresario ku nan ta haña tòg ku e no ta bai pa menshona un ehèmpel voortvarend genoeg. Anto e a pidi SOB pa kaba e audit aki mas pronto posibel i a base di lokual su bevindingennan nos ta bin ku un tweede fase kaminda SOB ta yuda e ora e sektor di arbeid pa hasi e prosesonan mas efisiente. A logra? Esei tabata e intenshon. Na momento ku mi a baha e djarason promé ku mi a baha komo minister di SVOA, m'a manda e ora ei e rapòrt, so m'a haña e mehinta ei òf ta un dia promé, m'a haña e rapòrt di SVOB, anto e ora ei m'a mand'é pa mi toentertijd mi koleganan minister, anto pa nan mira van esaki ta e lokual e onderzoek a duna, anto awor aki e ora ei ta mira unda ku unda tin e knelpuntennan, anto a base di esei por bai un siguiente fase si ta ku SOB nan ta hasiel si òf no, pa fasilitá e ora ei e trahadónan di di SOAW pa mehorá e prosesonan. Pasobra dikon huntu ku SOB mas hende tòg un tiki mas fásil, pasobra si ta e trahadónan mes tin ku bai hasiel, aparte di e trabou ku nan tin di atendé ku vergunning. I nan tin ku bai beschrijf prosesonan, e ta bira vervelend. Anto ta bon pa mi bisa tambe pasobra tin prosesonan ku no ta deskribí. Awor ami ku ta bini den gobièrnu ku mi eksperensia di binti piku aña den gobièrnu ta bin promé kos mi a puntra pero kiko e prosesonan ta? Unda e proseso beschrijving ta? Señora no tin. Awor e trahadó no ta su falta. Ke men atrobe e gobièrnu ta e aparato. Korekto, ke men ami ta yega ñami ku un kos ku no ta, mi por bisa defisiente pero ke ta tin su gebrekennan. Anto juist mi intenshon ta ok, e ta hasi doló, mi a bisa mi koleganan tambe ku tin di aber ku e empresario den nan branch, mi di ku nan bisa e empresarionan even geduld, nos ta hasiel hopi lihe. Pero laga mi pone tur e poppetjesnan op een rij, regl'é mesora, anto ta un par di luna por ta ta hasi doló, pero e intencion ta ku asina ta goed geregeld, ègt, mi ta papiando di apenas un par di lunas. Pasobra mi mes tabata hasi el'e huntu ku mi koleganan, dus komo minister mi tambe tabata den vèlt pa wak kon mi por aselerá, kontrolá kos, pa e proseso bai muchu mas lihé. Anto era ku asina nos tin tur kos op een rijtje, helemaal geregeld, fups, bai e ta bai. Esei tabata mi intencion. Laga mi puntra si kinan praktikamente yegando na final. Tog si mira bek, Dayanara Rozendal lo asepta stel un second term? Si, lo mi lo mi asepta esei, pero mi ta kere tog ku Adelantá lo mi bolbe ripití van si bo san ke un hende tòg nan ta bisa règt door zee, bo tin mag di tin ami. Pasobra tòg sierto prinsipio ku mi tin lo no kambia. Atrobe e echo ku bo tin prinsipio no ke men ku bo ta fleksibel, tin kaminda por bo ta fleksibel. Pa politica e ta Pero conflict. P'esei, p'esei pa politica mi ta mi ta mi ta kere tin bia atrobe ta bon pa tur hende buska e definishon kiko ta politica si. i no politikeria. Korekto. Si nos por hasi un distinshon di esei, anto e ora mi ta kere hendenan por komprondé mas kiko ta e e e verantwoordelijkheid di un polítiko, e basis, e kern. Tur lokual bo ta pone rònt di dje esei ta keda na bo, pero ta bon pa bo sa si kiko ta e e fundeshi di polítika. Na final akinan Kiko lo ta e konseho prinsipal na e minister ku a kaba di drenta di SOAW mirando tur e retonan, mirando e desaroyonan ku e pais aki ta enfrentando pa atendé ku nan? Bo sa, mi ta bisa bo lokual mi a bisa señora America. Nos ta tin kombersashon masha masha ameno mes. Anto ora mi a haña speransa ku e kosnan ta bai kana bon. I mi ta spera ku na final mi por keda ku e mesun gevoel ku mi a haña den e promé gesprek ku señora America. Lokual mi a bisa señora ta nos ta tin kasi un ocho luna den SOW anto nos a haña kosnan di mas zwar pa hasi. Pasobra manera mi a bisa nos no ta tin overdracht i nada di eseinan. Anto ku kut ku kut nos a yega final, nos a yega final bon. Nos a yega final ku hopi hende ei fona tabata ta elogiá nos trabou. Nos a yega final kaminda trahadónan, mayoria, pasobra nunka tur hende ta kontentu, ta kontentu. Anto mi a bisa e señora si e keda riba e mesun pace aki, skucha trahadó, sinta na mesa, keda di focus riba e kosnan ku ta importante pa e ministerio, e tareanan di e ministerio na promé lugá, koló polítiko di ningun trahadó no ta importante. Entonces señora ta un hende hopi sakseno, dus esei tambe mi ta kere tòg ta ta fasilitá e e parti di e trabou. Anto si e keda den e mesun kos aki e ta schaats, manera mi a bis'é, lo bo schaats er doorheen den kuater aña. Mi ta keda wak e lenso aki, nos por spera e señor aki bek den su ambiente di karnaval? No, karnaval mi ta kere mas sluit af algun aña pasá. So mi 2019 net prome ku covid, net den covid, mas sluit af. Nos a bin bek komo grupo hopi fuerte. Despues tòg di un par di aña di tabata ausente, anto nos a gana tur premio ku nos por a gana, dus mas sluit af bunita, anto it's okay, it's okay. Okay. Bo ultimo palabranan tòg? Bon, lokual mi kier a bisa ta na e pueblo, ta lokual mi ta ripití semper ta, kòrda keda hopi atento na lokual ta bo derecho. Nada ku nun minister ta hasi no ta un fabor e ta hasi bo. Ta su deber di kumpli ku bo komo siudadano. Fuerte. Ok. Masha masha danki pa e tempu. Bon, pues, señora, masha danki. Tabata un placer y laga nos bisa te e siguiente oportunidad. E ta mutuo. Danki.